In rengin ka channel JF Hmar channel ka lo lawm lut cheu. Tuta video ieng up ding hi Hmar hla sak thiem deu deu pali ka hang thlang suok a. Chuonghai chu tum thiem i ti tak kha comment-na khan lo sie veng i ta, tawi te te hla sakna ei ngaithlak ding a na, khanghai khan thiem i ti, i ti bik hai, tum thiem i ti bik a ti hai kha comment-na i thiem i ti hai kha i hung comment ve ding a nih. Kei chun rengin thiem ka ti vong a, nangni i min ngaidan comment-na khan in hung hril ve ding a nih aw. Tuin lo en ei tiu. Laina ang ṭapin ka ko che. Lunglaiin sak le thlang thlir velin ka hmu naw kumtluong ṭuon relpui ding. Sienkhawm biethu di ziek ang a tawp si. Khuonu zarin biethu di thar thei si. Aw, hmangai. Aw, hmangaina khuonu a vul ding chauin, hmangai nunnem hi hawk tui lungin. Sakhmel rangkadar tui chungnun lun si lo, hieng ang lawma ka lunglai hlo zo tu, hmangai nunnem hi ka lo thlang. Kum suol tam an liem zo ta. Bawite hlim lai ni hai. Biethu tinkim inhlan a, chawnban inchel lai ni hai. Tin thu nan chang zo ta maw. Um khuo sawt tinkim dawnin, nau ang ei hlim lai ni hai. Ril ang an ral el ding maw. Kei chun ka phal thei lul naw, Bawite. Khan tum thiem i ti taka comment-na khan hang sie veng i ta, chun hi ka hang thaw hi, an phalna hai ka lak chuong naw a, an lo phal naw khawm chu ka ring chuong naw a, mi angin inchawisang theina ei nei naw leiin hi ang hin ka hung siem ve el a na, an hla sak, an hla an channel hai kha description-a sie vong ka ta, a khan thiem i ti hai kha lo ngaithlak vel ding a nih, awlsam deuin ka lawm e.